yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ga baw hta matut nna, Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 18. Yehowa e, hpa rai nme, nang tsan tsan e tsap nga n ta? Ru tsang hkrum ai aten hta e, hpa rai nme, makoi nga n ta? Tara nlang ai ni a gumrawng ai myit majaw, matsan mayan ni hkru mat ma sai. Dai ni maw ai hku hta shanhte ahkang mat ma sai. Tara nlang ai wa, shi myit masin ra ai hku shakawn nga ai. Lawhpa ai wa gaw Yehowa hpe kau da nna asawng nga ai. Tara nlang ai wa myit kaba nna, shi ari jaw na n rai, nga ai. Karai Kasang n nga ai, nga nna myit mang nga ai. Shi hkan ai hku tutnawng e agrin nga lu ai. Na a tara dara ai lam ni tsaw htum ai shara zawn, shi hte tsan gang nga ai. Shi a gumlau ni yawng hpe shi kawut kau mu ai. Ngai galoi mung htawt mat ai hkrum na nngai n rai, prat dingsa e yubak n hkrum ai wa ngai rai nga nngai, nga nna shi a kraw e a tsun nga ai. Shi n-gup matsa mawa hkalem sha ai, kashun kashe ai hte hpring nga lu ai. Shi a shinglet npu e n shawp ai hte shut hpyit ai rawng nga lu ai. Kahtawng ni agyam yu ai shara hta e shi dung nga ai. Makoi ai shara hta mara n kap ai ni hpe sat kau mu ai. Shi a myi n ji mu nga ai ni hpe azi yu nga mu ai. Hkanghkyi gaw shi a lungpu hta zawn, makoi ai shara hta e shi gyem nga ai. Matsan mayan ni hpe kamu la na shi gyem nga ai. Shi a sumgawn gang karawt yang, matsan mayan wa mung lawm nga ai. Shi lanyan nna gum nga ai rai nna, n ji mu nga ai ni shi a lamyin hta hkrat ma ai. Garai Wa malap mali kau nga ai. Shi myi man makoi da nga wu ai. Galoi mung mu mada nga na n rai, nga nna shi a kraw e a tsun nga ai. Rawt u, Yehowa e, Karai Wa e, na a lata sharawt u. Matsan mayan ni hpe hkum malap kau et. Tara nlang ai wa gaw hpa majaw Karai Kasang hpe asawng nna, shi ari jaw na n rai, nga nna shi a kraw e a tsun nga lu ta? Kaja wa, nang mu mada nga ndai, na a lata hta matsing da na, n shawp ai hte shatsang ai hpe nang a yu nga ndai. N ji mu ai wa nang hta shamyet shanat nga ai. Jahkrai n mai ni a karum ai wa nang tai nit dai. Tara nlang ai wa a lahpum hpe daw kau u, n hkru ai wa a amu n nga ai du hkra, ari hkan jaw u. Yehowa gaw htani htana hkawhkam rai nga ai. Maigan amyu ni shi a mung hta na hkoi mat wa ma sai. Yehowa e, myit gyip ai ni a ra ai lam nang na yu nga ndai. Jahkrai n mai ni hte zingri zingrat hkrum ai ni hpe dawdan ya nna, ga ntsa masha htawm hpang e n jahkrit lu mu ga, shanhte a myit hpe nang shadaw ya nna, na a na hte madat mara la ya nga ndai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.